أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Барыгъызны да къутламагъа сюемен бизге гелген сыйлы Шагьбан ай булан, геле турагъан сыйлы Рамазан ай булан. Аллагьу Таала Шагьбан айны ичинде бизге Шагьбан айны 15-нчи гечесинде берген Бараат гече. Шо Бараат гечени гьакъындан, Бараат гечени сыйлылыгъыны гьакъындан эсгережекбиз, Аллагь буюрса. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа Ибну Зайд, Усамат ибну Зайд сорагъан заманда: «Я Расулаллагь, мен сени гёрмегенмен, — деп айтгъан, — сен Шагьбан айда йимик башгъа айларда ораза тутуп». О заман Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Гертиден де, Шагьбан ай адамлар гъафуллукъда турагъан ай», — деп айтгъан. Ай Шагьбан ай болуп токътай Ражаб айында, Рамазан айында ортасында. «Гертиден де, — деп айтгъан Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам, — бу ай Аллагьу Таала оьзюне амалланы гётерген ай», — деп айтгъан. «Мен сюемен, — деп айтгъан, — мени амалым, Аллагьу Таала гётерсин деп мени амалымны, мен оьзюм ораза тутгъан гьалда». Бараат гечени сыйлап, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта. Муаз ибну Жабалдан геле гьадис, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Аллагьу Таала къарай, — деп айта, — оьзюню махлукъатына лайлатан нисфи мин Шагьбан, Шагьбан айны 15-нчи гечесинде, ай Бараат гече. Аллагьу Таала къарай, — деп айта, — оьзюню махлукъатына, Аллагьу Таала гече, — деп айта, — оьзюню махлукъатындан барындан да, мушрик адамдан да, ал мушагьин. Мушагьин адамдыр эки эришген адам. Шу эки адамдан Аллагьу Таала гечмей Бараат гече». Башгъа гьадисинде айта Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Аллагьу Таала оьзю яратгъан махлукъатындан гече, — деп айта, — барындан да, мушагьин адамдан да гечмей, ва къатилин нафс, оьзю оьзюн оьлтюрген адамдан да гечмей», — деп айта Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Башгъа гьадисинде Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Шагьбан айны 15-нчи гечеси болгъан заманда, ай Бараат гече, сиз гечесин юхламай оьтгеригиз, — деп айта, — ва гюндюзюнде ораза тутугъуз», — деп айта. Гертиден де, Аллагьу Таала оьзюню рагьматы булан къарай ахшам намаздан эртен намаз болгъанча оьзюню махлукъатына. Ва Аллагьу Таала айта, деп айта: «Ала мин мустагъфирин фа агъфира лагьу». Бармы менден гечмек тилеген, мен шу адамны гечейим? Бармы менден ризкъы тилеген, мен шу адамгъа ризкъы берейим? Бармы бир къыйын гьалгъа тюшген адам, мен шу адамны шу гьалдан къутгъарайым? Ала каза, ала каза деп Аллагьу Таала сорап тура. Бармы булай адам, бармы булай адам, гьатта эртен намаз болгъанча. Аллагьу Таала шунча да сыйлы этген Бараат гечени, шончакъы адамдан Аллагьу Таала гече. Оьзюню рагьматын яя Аллагьу Таала бу дюньягъа. Ва Аллагьу Таала гюнагьы бар адамлардан гече, ризкъысы ёкъ адамлагъа ризкъы бере, бир къыйын гьалгъа тюшген адамлардан Аллагьу Таала шу гече къутгъара. Башгъа гьадисинде геле, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Магъа Жабраил алайгьиссалам гелди, — деп айта, — ва айтды: гертиден де, бу гече Бараат гече. Аллагьу Таала оьзюню ичинде жагьаннемден адамланы къутгъарагъан гече, Бану Калбны малларыны санавунда». Арапланы заманында арапларда Бану Калб деп айтагъан бир тухум болгъан. Шоланы кёп уллу сирев менги маллары болгъан. Шоланы санавунда Аллагьу Таала жагьаннемден адамланы къутгъара деп айта. Аллагьу Таала бизин де шо адамланы арасындан этсин. Аллагьу Таала къарамай деп айта, Бараат гече, шонча сыйлы гече, Аллагьу Таала къарамай мушрик адамгъа, мушагьин адамгъа, эки эришген адамгъа. Эгер де бизин арабызда бармыса бир-бирев булан эришген адамлар, бир-биревге юрек тутгъан адамлар, бир-биревден гечмекни тилеп, гечмеге тийишли болабыз. Аллагьу Таала бизин де гечеген кюйде. Аллагьу Таала къарамай деп айта, Аллагьу Таала гечмей деп айта мушрик адамны, мушагьин адамны, рагьмулукъну гесген адамны, ата-анасына тынгламайгъан адамны ва ичкиге даимчилик этеген адамны Аллагьу Таала гечмей деп айта. Шончакъы сыйлы гече. Шончакъы сыйлы гече, Бараат гече, Аллагьу Таала оьзюню махлукъатындан барындан да гечеген гече, бизге тийишли бола бир-биревден гечмеге. Уллу гюнагьларыбыз бар буса, тавба этмеге, Аллагьу Таала бизин де салагъан кюйде жагьаннемден къутгъаргъанланы арасында. Аллагьу Таала гюч де, тавфикъ де берсин бизге шу Бараат гечени тийишли кюйюнде оьтгермеге. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам оьтгерип гетген кюйде оьтгермеге. Гечесин Къуран охуп, гюндюзюнде ораза тутуп оьтгермеге Аллагьу Таала тавфикъ берсин барыбызгъа да. Аллагьу Таала дагъы да гюч де, тавфикъ де берсин бизге Рамазан айгъа ерли етишип, Рамазан айны оразасын савлукъ булан тутмагъа Аллагьу Таала тавфикъ берсин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.